Ya, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi washabihi wa man wala amma ba'd. Nah, kita kunjungi peternak burung dan peternak hutan. Kita bersama guru tercinta kita, Bapak Haji Ma'ruf Abu Rau. Oke, gimana kabar Pak Haji? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Nah, kita sengaja ambil wajah beliau aja. Semoga Allah menjaga beliau. Nah, sekarang mari kita cek masuk ke kandang beliau. Bismillah. Oh, Lara kangkung. Kangkung ini? Ubi. Oh, ubi. Ada ubi. Kalau benar. Karena beliau ini dari kecil, kita masa SD kelas 6, beliau wali kelas kita dulu. Bersama teman kita dulu, Bung Sedo, Pak Mursadam, alhamdulillah. Karena beliau memang punya keunikan dalam arti bisa berternak, bisa ini. Ternyata masa-masa dulunya bisa beliau ternyata ini dia. Masya Allah. Ini namanya tata kalau bahasa Londonya. Ini tata. Kalau bahasanya ayam hutan lah. Ayam hutan. Ini sudah berapa lama nih Pak Haji? Udah 2 tahun ini. 2 tahun ya me. Dong dari kecil? Iya sudah sejak anunya. Dari mana dapat ini? Dari lanci dikasih oleh keluarga. Ada namanya biasa dikasih nama biasanya? Enggak. Oh, enggak ada ya. Oh ini apa alasan Abu pelihara tata? Kesenian atau gimana? Ini merupakan kesenangan saja. Masya Allah. Kesenangan. Jadi bunyi burung ini. Oh ya TWW nak? Oh iya, TWW-nya itu bisa menghilangkan rasa stres kita kan? Iya ya betul. Mengingat masa nostalgia pergi buru sama Abu tua dulu ya? Iya. Oh, iya berarti beliau ini alasannya karena bunyinya. Bunyi TWW. Berarti biasanya jam berapa bunyi TWW-nya? Ya pagi sampai sore. Ya lebih-lebih waktu dohornya itu, waktu anunya itu maghribnya, hampir-hampiran itu jabungnya itu, waktu lohor, waktu asar. Iya. Apalagi gimana waktu sahur? Kalau sahur enggak terlalu. Enggak. Sahur itu berumpu itu sana. Iya karena Masya Allah. Berarti keunikan bunyi TWW-nya ini ya. Cuman enggak tahu, mudah-mudahan bisa dia berbunyi nanti ini. Apa nih bahasa TWW kalau bahasa Indonesia? Kukuruyuk. Kukuruyuk. Oh, berkokok ya. Nah, ini beliau ini dulu jadi guru kita waktu SD, Masya Allah. Pak Haji Ma'ruf Pak Haji Ma'ruf bin Abu Bakar. Oh ya, bin Abu Bakar. Di sini rumahnya beliau dulu, masih kita ingat. Dua benyi tak kayak empuk benyi nih. Oh ya, empuk Suruji yang itu di sini rumahnya, masih kita ingat pas jenazahnya dimandiin, masih kita ingat waktu kecil ini rumahnya. Nah, inilah tata ayam hutan ya. Ayam hutan. Selama 2 tahun beliau pelihara, Masya Allah. Berarti luar biasa kesabaran beliau ngurus ini. Apa aja kendalanya dalam memeliharanya, Haji? Tidak ada kendalanya. Nih. Cuma kita sering dikasih itu di dalam itu. Oh, kita sudah diizinin ini. Alhamdulillah ini. Ini uniknya nih, Masya Allah, tata ini. Assalamualaikum, Masya Allah nih. Laula bu ini. Oke. Berarti apa aja dikasih pakannya anunya? Pakannya bama, padi, beras itu aja. Oh, berarti sisa-sisa makanan tidak akan terbuang. Yang buat kandang ini Haji sendiri? Haji sendiri yang buat kandang ini. Masya Allah. Sekarang masuk ke kempotu. Mari kita lihat kempotunya sekarang, teman-teman. Apa nih kempotunya yang kasih indah ya? Perkutut suanau. Perkutut ya. Nah, ini berapa ekor, Pak Haji? Ini 4 ekor jangan. Dari mana dapat? Dari keluarga. Soalnya burung jaran. Oh, Masya Allah. Lagi lagi bertelur lah. Masya Allah. Penjara sebuah wali mau ngapa? Ini mau ini?
Mau ya. Mau Jinak dia. mau itu jinak ya, mau bahasa kita. Insyaallah. Nih, Dia lagi. Pilaria kita lu nah. angkat dari enak. Ini. Sudah berapa tahun Abu? Ini baru 1 tahun. Alah. Sudah banyak kemarin tuh. Ada yang sudah di iya, sudah dipotong sebagian. Oh, ada yang disembelih? Iya. Wow, masya Allah. Banyak itu. Tinggal 4. Awalnya berapa ekor? Awalnya ada ekor. Oh, bertelur, berkembang biak. Nah, berkembang biak dia. Ini kan lagi itu. Nah, masya Allah. Nah, ini kalau orang sudah bisa beternak, namanya angkatan udara sama angkatan hutan, berarti sudah wah, sudah bersabar sekali. Nah, ini salah satu. Begitu juga beliau dulu, masih kita ingat waktu kelas 6 SD, bersabarnya beliau dengan kenakalan dan keaktifan kita dulu, masya Allah. Masih kita ingat dulu kalau beliau lagi capek, kita sering mijit-mijit punggung beliau, masya Allah, pas waktu istirahat. Ya, terima kasih Aji atas Sama sharing info yang berkaitan dengan tata dan kebubu burung dara perinya. burung dene desuan dara. Kebubu ramo. Ana desen ni kebubu ni wara lumba jaba sisusan ni burung dese kempot tu bagake mendolong desi. Ya. Oh, itu lagi ternyata teman-teman, masya Allah. Ekor di atas. Kebubu ni Japanese buan dolong ni manis buah heli lekin kiti. Sesama tahun Kak. Oh. Karena berarti Abu ini dulu waktu kecil kita beliau jadi pemburu kijang bersama Abu kita dulu, masalah. Berarti beliau karena sudah tidak lagi punya, tidak berkesempatan atau sudah masa tua, kalau mau keluar agak gimana, sehingga beliau buatin di rumah, sekitar rumah ini ada hewan-hewan yang di hutan, ada kebubu, ada tata, ada kempotu, ada apa lagi kempotu yang lain, biar bunyinya biar seperti beliau bilang tadi menghilangkan rasa kejenuhan dan seterusnya, masya Allah. Itulah keunikan beliau, semoga Allah menjaga beliau. Ya, terima kasih Aji telah membagikan informasi kepada kami. Kita tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.